Rongkhang constituency arlo Chengbiri polling station angkang along pini APHLC song atum pen MP candidate ja Kathar aphan mesen pen kape hai ponji aphan pura Chengbiri polling station angkang arlo Rongman pialong vote kerek amai kang nipon. APHLC racharia song pen pini labang so vote kerek ke padopona mealong Daniel Rongkhang pen me chari pon si mealong APHLC song ja po kursing timung Jonathan ringki Kathar atum pen chenglok ari sang hula pen Rongkhang arlo APHLC song along ki claim kedam cherap dun bang pu bang piatum penang an chetong dun si MP kilika ho ja Kathar aphan misen pen kape hai ponji aphan penang analam RD doklong pen chethan pon pini ja semet pet bang so melong BJP racharia song la pen Congress a song che osi don kep so se ahem to na tum pen APHLC a song along che pa ok dun rinti lo APHLC pahay nang J.I. Kathar pahay nang Kainon kisung dinong lo tangte BJP a song atum pen ilitum inglong a so khe aphan non kupi ko son si nang kang hoi bom lo kilu amo ki wang be ke thek thia tum phansi karbiang long ke jana kang wai pi polote ilitum a khai non anpar anso se si kisung thupo lapen jong si je ai Kathar aphan le non MP kilika hot pahai det polote inglong a so kar ia son do an papleng pi et po pusi mealong APHLC song ja po pen rar aphan than pon hemonto jonghyang ni repso sita hemonto yongsi aji burukhon hapade pulonte paisa budun ko halai kuma suliram sarke pinyong non sa ave jang borbe thego bo ruti bolok ke sa pate paisa budun bongko na tikit thik lo phange la sila tuma BJP tuma lecture ke kilu tuma tiket kapili itum ka dia khai hange ke thek ke re amoange samti digi ake thek cara phange tipelo mane hala hemonto sidang pusikit tema poket si thak nati tangte ke chengsi ke lage autonomous state bange pachun vekpu kasi autonomous state pachun da jai Kathar saranchalo karbiang longke athe Congress ningkan kre phota autonomous state bang thek do rat aphan pacho biden lo rat aphan unan chinek lo autonomous state men pen vote che pahai lo rason thotsi BJP da ningkan kep lo autonomous state men pen karbiang long rat phan ke pacho bai lapen esis da ningkan krel autonomous state men pacho bai lasi autonomous state asai pachun jeta jai Kathar sa ancholo athelang inut thek ser bang pu inut IAS claim bang pu lapen alang DC ke mana bang pu candidate pen lang damelo putang de Congress ta joram leng ta MLA manelu alang like ningkan pho MLA manet ta karbiang long rat phan autonomous state ta wan pi thek thedel lason thak si BJP benda Horen Singh beta ningkan pho MP manelu salang de autonomous state man thek thedel lason thak si esis ningkan krehni lo MP manelu autonomous state man thedlo non niligi pudai bangke Horen Singh be jai Kathar sarafani pu 6 schedule alam penselang tong kene pu 6 schedule ke pilo 6 lo teng men si itung ke MP ta hai bom lo lapet CM tan itu man i bom lo MLA ta man i bom lo poselang tum pulo ante 6 sidul teng ben jong si kam claim bom lo plodang de khala 6 sidul paragraph tu sa paragraph 7 teng pen dipolo alang tum council lo salam na det lo salam alang tum ke chi so botale sing thano dipolo 6 sidul teng ben claim ke det athe BJP asorkar lapen RSS BJP atum ke constitution kroy kre lapen alang tum 6 sidul aning dog de lasi news report KTV news